Hızlı gidiyorsun. Ama sen de çok yavaşsın. Hadi bakalım. Benim buna ihtiyacım yok ki. Senin güzelliğine zaten çoktan sarhoş oldum. Çetin, acaba biz yanlış bir şey mi yapıyoruz? Duygu. Sen de en az benim kadar intikam almak istiyorsun. Bunu kabul et. Ben intikam istemiyorum. O beni sevsin istiyorum. O senin sevgini hak etmiyor ki. Ama sanki Zeynep senin sevgini çok hak ediyor. Bizim durumumuz başka. Benim çocuğum var. Ceren için mi katlanıyorsun bütün bunlara yani? Boş ver. Konuşmayalım bunları şimdi. Ben onların da canı acısın istiyorum. Ya ben Oğuz'a bütün hayatımı verdim. Her şeyimi ona verdim. O ne isterse yaptım bugüne kadar. O ne yaptı? Bunların karşılığında eski sevgilisini aklamamı istedi. Ben bunları hak edecek ne yaptım ya? Gel bakayım. Sen bunları hak edecek hiçbir şey yapmadın. Çok güzelsin. Merak etme. Herkes yaptığının cezasını çekecek. Zeynep de mi? Zeynep de. Ya sen. Ben. Sen tezgahladın değil mi her şeyi? Yarın bıraktığın işi tamamlaman lazım. Zeynep'in cezaevine girmesi lazım. Değil mi? Evet savcı hanım. Gecenin tadı kaçtı. Gidiyorsun, sarhoş oldun, ne dediğini bilmiyorsun. Hadi bakalım. Bence ikimiz de bazı şeyleri çok iyi biliyoruz müdür bey. Hadi bakalım, iyi geceler. Aslan parçası. Salim abi, söyle koruma aracına ayrılsın. Yavuz'un mekanına gidiyoruz efendim. Korumasız olmaz. Geçmiş olsuna gidiyoruz ya. Yavuz o kadar kaba bir insan mı ki bize bir şey yapmaya kalksın? İzimizi kaybettirmek için her önlemi aldım ama yine de oraya yalnız girmemiz doğru olmaz. Hasta ziyaretine kalabalık gidilmez. Hem Yavuz mikrop kapsın istemeyiz değil mi Salim abi? Onun kendisi mikrop efendim. İyi ya işte o zaman. Ondan mikrop bulaşmaz bizimkilere. Biz en iyisi seninle gidelim. Bana öyle ağır bir yük yükleyip gittin ki. Altın da ezildi. Gözümden sakınayım derken. Gözümün önündeki iti görmedim.
Oktay. Oo, hayırdır Tekin, ne işin var senin burada? Arkadaşı görmeye geldim. Bu demin buradan çıkan adam niye buradaydı? Hangisi? Demin çıkan mı? Tanıyor musun? Ne yapacaksın tanıyıp tanımadım? Niye buradaydı oğlum? Önemli bir şey değil. Davası varmış. İfade vermemiş, yakalama emri çıkmış. Size benim adımı vermedin. Yo, bir tanıdığın mı yoksa? Ne halt etmiş? Kızın birinin görüntülerini internete vermiş. O sapı öldürünce her şey yoluna girer tabii. Abi. Senin burada ne işin var? Hep çektiğim fotoğrafları, filmlere bakmıyorsun abi diyordun ya, bakmaya geldim. Abi onlar burada değil. Öyle mi? Ya bu Photoshop nasıl yaparsın lan? Kız sana aşık lan. Seviyor lan. Abi ben de Fatoş'u seviyorum. Söz veriyorum abi. Tedavi olacağım. Ben seni tedavi edeceğim lan. Kimseye bana şerefsizlik yapamayacaksın. Babam. İstediklerini yapmazsam Fatoş'umu, senin emanetini rezil rüsva edecekler. Yaparsam ömrümün sonuna kadar hain olacağım. Hain olmaktansa hiç yaşamamak daha iyi. Yanlış adama sıkıyorsun. Ne yaptığını biliyorum. Nereden biliyorsun? Baskından kısa bir süre önce telefonun sinyal vermeye başlamış. Bu işe girmeden kendinden ne kadar eminsen, senden de o kadar emindi. Serdar'ı Ferhat'a verdin. Her şeyi hallettin değil mi? Artık sana şantaj yapmayacaklar. Sıkıntını benimle paylaşmak yerine ihanet etmeye karar verdin. İhanetin cezasız kalmayacak. Oğuz biliyor mu? Şimdilik bilmiyor. Bilmesin. Bunu kendimi düşündüğüm için söylemiyorum. Bilirse bu çakallarla mücadele etme azmini kaybeder. Oğuz'un ve herkesin haberlerinin olup olmamasına bana söylediklerine göre karar vereceğim. İnfazından sonra ya şehit olmuş olacaksın ya da yaptığının bedelini ödemiş olacaksın. Haklısınız. Ben size ihanet ettim. Güveninizi boşa çıkardım. Cezayı kesmek sizin hakkınız. Benim kendi kafama sıkmaya bile hakkım yok. Oo Yavuz Bey. Vallahi mahcup ediyorsunuz. Bizi böyle yaralı bir halde karşılamanıza hiç gerek yoktu. Olur mu Gürkan Bey? Devlet terbiyesi ne emrediyorsa biz onu gerçekleştiriyoruz. Buyurun. Vay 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 vay. Ya Yavuz Bey, ne güzel şerefinle emekli olmuşsun. Kendinle ailenle vakit geçir. Ne yapıyorsun burada? Think Tank, Abbas'la beraber bölgenin durumu hakkında düşünüp duruyoruz. Abbas seni felsefe mi sardı?
Sadece felsefe olsa iyi. Şimdi de siyaset bilimine sardı. Siyaset felsefesi master'ı yapıyor. Buyurun. Şimdi felsefe yapma zamanı değil, savaşma zamanı. Abbas, dediğime gelmişsin. Bıyık yakışmıyor dedim, inanmadın. Bak ne güzel gençleşmişsin. Haklısın Salim abi, haklısın. İşte bir numaralar bıyıklı olunca iki numaraların farkı olması lazım, değil mi? Hayırdır Gürkan Bey? Tezkere çıktı diye hepimizi askere mi alacaksınız? 100 yıl sonra beklediğimiz fırsat elimize geçti. Mustafa Kemal'in çizmiş olduğu misak-ı milli sınırlarını gerçekleştirmek artık elimizde. Paşa hiçbir zaman hayalle ideali birbirine karıştırmadı. Kazanamayacağı hiçbir hayalin peşinden koşmadı. Paşa, bu coğrafyanın emperyalistler tarafından yeniden dizayn edildiğini, üstelik bu dizaynın yanlış olduğunu çok iyi biliyordu. Memleketin emperyalistlerle daha büyük savaşlara girecek gücü kalmamıştı. Onun için yurtta sulh, cihanda sulh diyerek misak-ı milliyi gerçekleştirmek için gerekli şartların oluşmasını bekledi. İşte bizim bu tarihten ders çıkartmamız lazım. Gazi Paşa Musul hamlesini yaptığı zaman İngilizler Şeyh Said isyanını çıkardılar. Şimdi ise her taraf isyan. Şimdi kalkmış misak-ı milli sınırlarını gerçekleştirmek için gerekli altyapı oluştu diyorsunuz. Yavuz, Paşa öldürülmeseydi, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki sınırlarımız nerede olurdu? Bak ne güzel söyledin. Paşa öldürülmeseydi. O dönem İngilizler vardı. Devletin en kritik noktalarında İngiliz muhipleri vardı. Şimdi de Amerikalılar var. Devletin en kritik noktalarında Yeşil Gladio var. Şunu çok merak ediyorum. Bütün bunları bilen adam olarak neden bunlara müsaade ettin? Yo. 2007 yılına kadar bunlarla iş tutan sizlersiniz. Ben her seferinde uyardım. Ama siz alnı her secdeye varanı vatansever sandınız. Herkesin bir zaafı var. Sen de elinde her kadeh tutanı vatansever sanıyordun. Şimdi geçmiş konuşmanın bir manası yok. O zaman geleceği konuşalım. Serdar'ı aldın, kasa işini kapatacağını sanıyorsun. Kasa meselesi benim meselem değil. Sizin meseleniz. Devletin itibarını yeniden kazanmak için de ne yapılması gerektiğini bilen sizsiniz. Kellemi istiyorsan gerekirse veririm. Ama ülkenin kaderiyle oynamana asla izin vermem. Gökhan, Serdar benim elimde olsaydı ben senden izin almazdım. Gerekeni yapardım. Rahat ol. Serdar'ı aldıktan sonra hiçbirinize rahat vermeyeceğim Yavuz. Sen de buna hazır ol. Sana bir tavsiye Müsteşar Bey. Serdar için hiç kimseyle pazarlığa girme. Şimdi istifa ederseniz bu mazur görülür. Ama pazarlığa girdiğiniz anlaşılırsa ve ondan sonra istifa ederseniz bu ihanet olur ki ihanet hiçbir şekilde mazur görülmez. Efendim netice? Serdar Yavuz'da değil. Black River'ın paralı askerleriyle yolu kesişen 20 kadar Türk isim var usta. Halen aktif görevde olan kaç kişi var? 5. Bu Amerika'da kontrterörizm eğitimi almış. Şu anda Hatay'da görev yapıyor. Geç onu. Derhal. Bu koruma müdürlüğünde bunu geçiyorum. Bekle. Dosyasını aç bakayım kimin koruması. Bunun Black River'la yolu nasıl kesişmiş? Bakalım.
koruma müdürlüğüne atanmadan önce emniyet istihbarattaymış. Ondan önce de siber suçlarla mücadele şubesindeyken Amerika'da siber savaş eğitimi almış. Adamımız bu. Tekin'in telefon kayıtlarını inceledim mi? Burada. Tekin'e yurt dışından bir kaynaktan görüntülü mesaj gelmiş usta. Kaynağını bulabildin mi? Bulamasınlar diye çok uğraşmışlar ama benden kaçmaz. Kaynağı Amerika. Petabaytlarca bilgi var burada. Samanlıkta yine arama. Özellikle ne aradığını bilmiyorsan. Şifreleme nasıl? İçeride olduğuma göre o kadar... Ne oldu? Girdiğimi fark ettiler. Beni dışarı atmak yerine nerede olduğumu bulmaya çalışıyorlar. Bağlantıyı kesiyorum. Yerimiz tespit edilmeden önce ne kadar zamanımız var? Birkaç dakikadan az. Bu zamanda hiçbir şey bulamayız. Server'ın imajını al. Ya imaj dediğin sadece dosya isimleri. Dediğimi yap Emin. Tamam. Biniyor. Dosya isimlerini aç. Hadi canım. Bunların hepsi görüntü ses dosyası. Terabaytlarca dinleme var burada. Bir şey söyleyeceğim. Biz kimi arıyoruz? Yaz Ulubatlı. Fatoş Ulubatlı. Video dosyası. Oktay ile Tekin Ulubatlı arasındaki çapraz karşılaştırmayı yap. Yapalım. Hainimizi bulduk. Tekin Ulubatlı. Oktay ile Tekin sınıf arkadaşıymış. Hain değil. Kurban. İnfazda kararlı mısın? Tekin ihanetinin cezasına bedelini ödemezse daha kimseden hesap soramam. Olayı şahsi algılıyorsun. Tekin'i sen seçtiğin için yaptığın hatayla yüzleşmek istemiyorsun. Tekin'in başına böyle bir kumpas kurmuşlar ki kim olsa aynı şeyi yapardı. Senin tezine göre Oğuz bunu yapmazdı. Kardeşini bile tanımaz demişti. Henüz Oğuz'un zaafı var mı yok mu bilmiyoruz. En azından Tekin'in zaafını biliyoruz. Onu giderirsek Tekin'in karşısında kimse duramaz. Yaptığı ihanet. Cezası belli. Uzatmanın anlamı yok. Seni kardeşinden dolayı şerefinle göndermek istedim. Neler olduğunu bizden başkası bilmeyecek. Eksik olmayın Öktem Bey. Öktem. Oğuz'a haber vermeyeceğinizi söylemiştiniz. Müsteşar Bey. Adamlarını al da git. Beni Tekin'le yalnız bırak. Tekin'in hükmü verildi. Öktem haklı Oğuz. Sen bir hata yaptın. Ama Öktem Bey senin yaptığın hatayı hatayla telafi etmeye çalışıyor. O öyle basit bir hata değil. Bunun karşılığında ödeyeceğimiz bedeller ne olacak? Biz bu işe niye girdik? Sevdiklerimize daha iyi vatan bırakmak için. Sevdiklerimizi koruyamadıktan sonra ne yapayım ben o vatanı? Serdar da hata yaptı. Onu affedebildin mi? Serdar kendi çıkarları için o işe girdi. Tekinse namusunu korumak için. Eğer ikisi arasındaki farkı anlayamıyorsanız bu işte ben de yokum. Fevri bir karar bu. Bu karar seni de ölüme götürebilir. Ben ölümden hiç korkmadım Müsteşar Bey. Eğer Tekin'e dair verdiğiniz hüküm kesinse o hüküm benim için de geçerlidir. Bu görev için sadece siz değil, hepimiz ölümü göze aldık. Burada zaaf gösterirsek, kaybedeceğimiz yalnız canlarımız değil. Bu vatan, bu ülke hepimizin canından daha kutsal. Tekin'in de canı sevdikleri bu devlet kadar kutsal.
O kutsala bir el dokundu, gerisindekileri buldum. Ferhat'ın çalıştığı şebekeyi buldum. Birçoğu Tekin'in tanıdığı. Bu çocuk onları temizlemeyi hak etmiyor mu? Ulaştığın ağabeylerden biri mi? Onu konuşturunca öğreneceğiz. Senin de bir açığın, zaafın falan varsa önceden söyle de bilelim. Ona göre davranalım. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Sizin zaaf dediğiniz bizim sevdiklerimiz var. Gerekirse sevdiklerimiz için ölecek yüreğimiz, sevdiklerimize dokunacak, eli kıracak bileğimiz var. Benim artık mücadele edecek ne yüreğim ne de bileğim var. İntikam alacak kadar da mı yok Tekin? Ulubatlı'ya yakışan savaş meydanında ölmek. Yakışıyor mu sana? Ben düştüğümde elini uzatmayacak mısın? Kaldırmayacak mısın beni bulunduğum yerden? Ben bu işe niye girdim biliyor musun? Senin mücadeleni, azmini gördükten sonra. Benim umudumu tüketme. Bak, eğer biri kafana sıkacaksa o ben olurum. Alo. Hemşire. Ne sırıtıyorsun kızım, acımdan ölüyorum ben. 10 torba kan, 5 torba serum yedim be Ceset be. Allah gözünü doyursun. Hani neredeler? Midemde yoklar. Oo, hastamız kendine gelmiş. Değerlerin gayet iyi. Hatta 2 kurşun yiyen birine göre çok çok iyi. Sen kafanı yorma doktor hanım. Bu saçlar bende olduğu sürece nah öldürürler beni. Ne alakası var ya? Sen bilmiyor musun? Anlatsana Tayfun. Hadi anlat nazlanma. Nenemin işleri işte ya. Bizim 3 abim de çocukken ölmüş. Nenem erkek çocuklarına nazar değiyor diye. Ben doğduğumda bütün köye kız diye duyurmuş. Hadi canım. Tabii canım. Bildiğin aile dramı ya. 7 yaşına kadar saçlarımı kesmediler bütün köy. Kız bildi beni. Kıyafetler, etek falan. 7 yaşına kadar her şey efil efildi vallahi. Kızım bizim sülalede erkeklerin alayı mefta. Nenem sağ olsun. Hepsinin yerine ben yaşıyorum işte. Zaten tipinde İskoçyalı'ya benziyor. En sevdiğim film benim adamım. Hadi neyse tutmayın beni. Bak yerinden kalkmak yok. Tamam. Tayfun yemek de yok. Duygu. Tanımsız görev. Bana yapamayacağım vazife vermeyin. Şaka mı bu? Ha? Nasıl yani? Kaç saat? Yok artık, gün mü? Maalesef Cesetçim. Kızım acımdan öldüreceğiniz beni ya. Bırak şimdi yemeği falan. Önemli bir şey konuşmam lazım seninle. Kızım saçma sapan konuşma. Acımdan ölüyorum diyorum. Daha önemli ne olabilir? Zeynep'e komple kuranın kim olduğunu buldum. Kimmiş? Kocası. Çetin. Oha! Yok artık. Emin misin? Delilin var mı? Yok işte öyle bir somut delilim yok ama neredeyse eminim. Ne yapacağım işte ben de sana soruyorum. Vallahi Oğuz'a söyleme de. Ne yaparsan yap. Nasıl söylemeyeyim Tayfun, netice bekliyor.
kızım. En azından ben ayaklanana kadar söyleme bir şey. Yasal yollardan bir şeyler yapmaya çalışalım. O Çetin'i öldürür. Niye öldürsün ya? Duygu, kadın trip yapma. Niye öldüreceğini benden iyi biliyorsun. Tamam. Ama Zeynep'le konuşmam lazım en azından. Ya Çetin'e karşı dikkatli olması lazım kızın. Ceset, çağırayım da beraber söyleyelim mi? Hastayım ha kızım, hastayım. Göbeğimde ekstra 2 delik daha var. Acımdan midem sırtıma yapıştı. Git nerede konuşuyorsan konuş. Hiç işim olmaz. İyisin. Maşallah. Bir elim yüzüm falan yıkayayım. Açım diyorum, açım. Kutay'ın kasetle ne alakası var? Kutay'ın o kadar işle alakası var ki adamlar sistemi kurmuşlar. Herkese dair arşivleme yapmışlar. Ya olmaz öyle şey. Senin için ceset neyse benim için de Oktay o. Sana şöyle diyeyim. Serdar benim için neyse Oktay senin için o. Adamlar çok büyük iş yapmışlar. İleride ülkeyi yönetecek bütün kadrolara, muhtemel insanlara arşivleme oluşturmuşlar. Abi bu namussuzu koruma müdürlüğünü alan benim mi ya? Sen öyle zannet. Senin parlak bir emniyetçi olduğunu biliyorlar oğlum. O adamı özellikle senin yanına yerleştirdiler. Tamam. Bu namussuz bende. Peki bir şey soracağım. Biz niye direkt bu Ferhat'ı almıyoruz? Ferhat'ı alırsak Serdar'a da bu şebekeye de ulaşmış oluruz zaten. Ya Ferhat'a bir kuyuya attılar. Ya da Ferhat son darbeyi vurmak için saklanıyor, bekliyor bir yerde yerden. Tamam. Ferhat'a bundan ulaşacağız. Yes. Dayı nereye gidiyorsun? Ya çıkarttırmaya gidiyorum Abbas. Bakalım bize ne kadar değer biçmişler. Dayıcığım, hangi hadsiz sana değer biçecek şaşarım yani. İşte ben de onu diyorum ya Abbas. Bunlar kendilerini iyi paraya sattılar. Bitleri kanlandı. Akıllarınca bizi de satın almaya kalkacaklar. Dayı şimdi sen bu adamların en önemli itlerini harcadın. Oraya gidersen seni ısıracaklar diye korkuyorum. Serdar'ı almak için bir parçamızı vereceğiz. Ama sonra kafalarını koparacağız. Ferhat'tan haber var mı? Yok Sayın Savcı. Bu adam benim ömrümü yedi. Bir gün küt diye gideceğim kalpten. Kusura bakmayın savcı bey. Sizi biraz alıkoyacağız. Buradan çıkabileceğinizi mi zannediyorsunuz siz? Savcı bey adaleti tesis etmeye geldik. Şimdi Oktay'ın size bir itirafı olacak. Peki o istediğin itiraf veririm ama ondan sonra sokağa çıkacak yüzün kalmaz. Ben senin yüzünü bir dağıtayım da sonra bakalım böyle konuşabiliyor musun? Şimdi şahit falan yazarlar. Boşuna mahkeme kapılarında uğraşmayın. Ben sizi buradan uzaklaştırayım. Dayı, senin suçun ne? Ben masumum. Öyle mi? İyi bak,
Savcıyı ayağına kadar getirdim. Şimdi ona güzel güzel anlat. Masum olduğunu ikna et. Bugün Türkiye'de hukuk devletinin sonuna gelinmiştir. Maalesef hiç kimsenin can güvenliği yoktur. Gerçeklerin peşinden giden her kimse, ister gazeteci olsun, ister devlet görevlisi, bu çetenin hedefi haline gelmektedir. Peki Emrah Bey, biraz daha açık konuşur musunuz? Tam olarak kimlerden bahsediyorsunuz? Bugün Türkiye'nin yetiştirdiği en parlak polis müdürlerinden biri, Ferhat Karacadağ. Bir süreden beri kamuoyunun da yakından takip ettiği gibi bu çetenin yaptığı hukuksuzlukların peşinden gitmekteydi. Aldığım duyumlar bugün Ferhat Müdür'ün canının tehlikede olduğu yönünde. Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Ferhat Müdür'ün başına gelecek her şeyden bugünkü istihbaratın başı Gürkan Erman sorumludur. Şunu evinden kapısını kırıp alsınlar da bakalım televizyondaki gibi yürekli durabiliyor mu? Bunu zaten istediği o. Allah'ın çapsızını bir de kahraman mı yapacağız? Şu dakika itibariyle Ferhat'ın başına bir şey gelirse sorumlusu biziz. Aksini kimseye anlatamayız. Ferhat'ı bir an önce bulmamız lazım. Bu Kıtıpyoz çıkıp konuştuğuna göre çok geç kalmış olabiliriz. Annesini taburcu ediyorsun. Babası da iyileşti iyileşmez hemen buradan gidecek, gönderiyorum onu ona göre. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ne İrfan babanın ne de Aysel annenin bu hastaneden gitmesine izin vermiyorum. O zaman kendine başka bir hastane bulursun Zeynep Hanım. Ya o adamın ailesini etrafımda istemiyorum, anlamıyor musun? Çetin, kıskançlığın da bir sınırı var. Ve sen şu an ileri gidiyorsun. Onlar benim de ailem. Ne yani senin onlar ailen? Ben de boşu boşuna kıskançlık yapmış oluyorum öyle mi? Zeynep yeter artık ya. Seni sevdiğim için her şeyi sineme çektim. Ama benim de bir erkeklik gururum var. Ya bütün hastane, doktorlar, hemşireler, herkes fısır fısır arkamızdan konuşuyor. Anlamıyor musun artık be kadın, anlamıyor musun? Çetin bak. Senin sinirlerin bozulmuş. Sen git 10 gün 15 gün bir izin al. Git kendine gel. Ne yani ben şimdi gideyim? Senle aşığımla rahat rahat takıl öyle mi? Ha? Sinir bak kime vuruyorsun lan sen? Ha? Çok uzak dur Zeynep'ten. Sen karışma Duygu. Tamam Duygu, bir şey yok. Ben kendimi koruyabilirim. Ya kimden kimi koruyorsun sen Zeynep? Ben senin kocanım, kocan. Kocası hakkında bilmediği çok şey var ama. Kocan hakkında bilmediğin çok şey var Zeynep. Savcı hanım. Saçma sapan teorilerinle ailemi dağıtmana izin vermem. Ona göre lafına dikkat et. Ne oluyor Duygu? Neden bahsediyorsun sen? Bakan suikastinde kullanılan Volkan'ı işe alan Çetin. Bu mu ya? Bu hastanede herkesi işe alan benim. Zeynep'i de işe alan benim. İşe aldığın herkese ev bulup kirasını da öder misin? Gerçek kimliğini saklamak için oyunlar çevirir misin? Zeynep. Yalan söylüyor bu. Aramızı bozmak istiyor. Boşuna uğraşma Çetin. Bilgisayarındaki dekontlar elimde. Başına gelen her şeyin sorumlusu Çetin. Çok büyük ihtimalle bakanın öldürülmesinin sorumlusu da Çetin. Ya sen bunu benim kız kardeşime nasıl yaparsın lan?
Benim lan benim! Biz seninle aynı yurtta kaldık lan. Aynı odayı paylaştık. Saf saf konuşma, o yüzden bana yaptırdılar. Senin zaafın var da benim yok mu? Kardeşimin peşine bu şerefsizi siz taktınız değil mi lan? Benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Her şeyi bittikten sonra ben öğrendim. Yalan söyleme lan. Ferhat nerede? Ona sor. Kardeşini teselli ediyordur. Ulubatlı. Akıllı ol. Bak Oktay, bu Tekin seni öldürecek ama ben sana yaşama şansı veriyorum. Sen bize Ferhat'ın yerini söyle, ben de sana yaşayacak yer söyleyeyim. Ben bir yerde kör topal yaşarım da sizin bundan sonra yaşama ihtimaliniz sıfır. Sen Amerika görmüş, oranın eğitimini almış, yaşantısını bilen bir adamsın. Öyle canından kolay kolay vazgeçecek bir adama da benzemiyorsun. Ya bizim gibi vatan millet diyen enayilerden de değilsin. Bak şimdi sen bana Ferhat'ın yerini söyle, ben de sana Amerikan rüyası vereyim. Komutan, boşuna konuşma. Tekin zaten beni öldürür. Doğru söylüyor. Bak ne yap. Fazla vaktin kalmadı. Her şeyi Ferhat'tan aldım. Bütün emri Ferhat'tan aldım. Bana bak bana. Sen niye daha önce bana anlatmıyorsun bunları? Ben durdurdum oğlum Tekin'i. Tekin'i durdur. Ferhat'tan daha büyüğünü vereceğim sana. Dinliyorum. Her şeyi abinin isteğiyle yaptım. Onlar ne dediyse ben onu yaptım. Gidin onları bulun. Nerede bulacağız bu abi? Sarıyer Koru Konakları'nda bir villada. Buyurun Yavuz Bey. Ne zamandır görüşemedik. Sizi bayağı toparlamış gördüm. En son misafirim olduğunuzda çok dertliydiniz. Size o zaman söylemiştim. Yapılan iyiliğin altında kalmam diye. Buyurun. Arkadaşlar haber verdi. Gürkanlar Yavuz Bey'i fena çizdi diye. Yavuz Bey kıymetli bir devlet adamı. Onlar kıymetini bilememiş, siz gerekli ihtimamı gösterin dedim. Sağ olsun Ferhat Bey gereken ihtimamı gösterdi. Hak ettiği cevabı da aldı. Ferhat ona verdiğimiz gücü sindiremedi mi? Haddini aştı. Siz de gereken cevabı verdiniz. Ben inanmadığım hiçbir davanın peşinden gitmedim. Hele sizin davanızın peşinden hiç gitmem. Yavuz Bey o zaman niye buraya geldiniz? Bunu sadece senin suratına söylemek için geldim. Her zamanki gibi keskin konuşuyorsunuz. Kimse kimsenin ardından gelmesine gerek yok. Biz buna stratejik bir ortaklık değil. Aman demeyelim. Demeyelim. Bugünlerde kim kime stratejik ortak dediyse demeyelim biz ona. Demeyelim. Ortaklık ağır geldiyse ittifak diyelim. Sizin de bizim de amacımız Gürkanları göndermek. Ne yalan söyleyeyim ben biraz yaşlandım artık. Emekli de oldum.
Biz bu ülkede 40 yıldır bir mücadele içindeyiz. Bu davaya inanmış, bu dava için maddi manevi her şeyini feda edecek neferlerin olduğu bir topluluğuz. Onu biliyorum. Bu mutlu mesut toplulukla çok mücadele ettim ben. De, şu küresel ölçeği bir konuşalım sizinle. Küresel ölçütte dünyanın en büyük iktidarlarıyla ittifak halinde olan, gerektiğinde onları yönlendiren, Avustralya'dan Afrika'ya kadar her yerden geçen, yerel karar alma mekanizmalarını etkileyen global bir gücüz. Ne yapıyorsun oğlum? Vallahi hiç uğraşamayacağım birader. Madem bu kadar güçlüsünüz, bana ne ihtiyacınız olsun ki? Benden ne istiyorsunuz? Bu gücü senin emrine vermek istiyoruz. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Uyan paşa uyan. Şu feleğin işine bak. Oğuz. Girin alın. Etrafımızı sarıyorlar. Kim? Özel harekatçılar. Polisle çatışamayız. Balkondan kaçmışlar.